Узган Аҙнала районыбыҙҙың Аралбай ауылында яңы иман йорты, Аҡ мәсет үҙ ишектәрен асты. Тирә-яҡҡа нур сәсеп, иманға саҡырып торыусы изге йорт Аралбай ауылында тыуып үҫкән Венера Нурулла ҡыҙы һәм уның тормош юлдашы Рәйел Салауат улы Фәхрисламовтар һәм урындағы ауыл халҡы көсө менән төҙөлгән. Шулай уҡ был мәсеттең ҡалҡып сығыуына ошо ауылда тыуып үҫкән, республикабыҙҙың башҡа район ҡалаларында йәшәгән ауылдаштар, яҡташтар ҙа үҙ өлөшөн индергән. Барығыҙға рәхмәт уҡығы килә. Йәшенән аны бәләкәс кенә балаларға тиклем. Айһылыу апай, һеҙгә лә бик ҙур рәхмәт, урындағы башлап Ирғәле беҙҙең үҙебеҙҙең дауам итеүсе, беҙҙең быуында муллалар булған. Беҙҙең Ирғәле ул 16-нсы йылда башланғайны, беҙҙең ата-әсә китеп барғас, Рәйел Салауат улы утырамда ти. Нимәшле беҙҙең ауылда мәсет юҡ әле, мәсет булырға тейеш дип шул уйҙарҙан башланып киткән, Аллаһы Тәғәлә ҡөҙрәтенән башланған эш бит инде ул. Беҙҙең егеттәрҙең яҡты, изгелекле ҡулдарынан башланып, Ирғәле беҙҙең туған бит инде башлап ебәргәс, Аллаһы Тәғәлә ярҙамынан ебәрелгән егетләр күп булды. Беҙҙең бәлелдән азат, беҙҙең уҡымышлы, бик тә эшһөйәр егет үҙенең командаһы менән шул башлаған эште бөтөрөп, шул ҡыуанырға насип булды быйыл. Һеҙгә алдағы тормошығыҙҙа ҙур уңыштар, бөтә эштәрегеҙҙә ыңғай ғына барһын, Аллаһы бойороп, барыбыҙҙың да иң мөһиме, барыбыҙ да һау-сәләмәт булайыҡ, иптәштәр. Мәсет асылыу тантанаһы уңайынан Аралбайҙарҙың шатлығын уртаҡлашырға район үҙәгенән хөрмәтле ҡунаҡтар ҙа килгән ине. Уларҙың һәр береһе ауыл халҡына, төҙөлөшкә ҙур өлөш индереүселәргә изге теләктәрен еткерҙе, бүләктәрен тапшырҙы. Районы хакимияты һеҙгә Аралбай ауылы мәсетен төҙөүгә үҙ өлөшөгөҙҙө индергәнегеҙ, мосолман ҡәҙәштәребеҙгә ғибәҙәт ҡылыр изге урын булдырғанығыҙ өсөн оло рәхмәтен белдерә. Киләсәктә ҡоростай ныҡлы сәләмәтлек, һүнмәҫ дәрт, ғүмерегеҙҙең һәр миҙгеленән йәм табып йәшәүегеҙҙе теләйбеҙ. Күптән көткән Аҡ мәсет иман йорто ҡалҡып сыҡты Аралбай ауылында. Төҙөүселәргә барыһына ҙур рәхмәт, мен ауыл халҡына барыһына ла. Был Аралбай ауылында минең атайымдың әсәһе, ҡәрсәйебеҙ, әсәйем ошо ауылда тыуып үҫкән. Ошонда кендек ҡандары тамған ошонда. Мин ошо мәсеттең асылыу тантанаһының килеүенә бик шатмын һәм ауыл халҡына ҙур рәхмәтлемен. Оло быуын вәкилдәре хәтерләүенсә, Аралбай ауылында ҡасандыр мәсет булған, тик ул башҡа төбәктәрҙәге кеүек социаль үҙәккә әйләндерелгән. Шуғалыр ҙа ауылдың уртаһында иман нурындай ҡалҡып сыҡҡан Аҡ мәсетте күрергә йәше ҡарты йыйылды. Изге теләктәр әйтелеп бөтөп, таҫмалар ҡырҡылғас, мәсет эсендә йома намаҙы яңғыраны. Улдашлар тейемме, уланнар, киленнәр, кейәүләр, мында инде минән оло кеше юҡ. Был ауылдың нәйләренән, йәшләренән иң ололары мин генә тороп ҡалдым инде Аралбайҙың ауылынан. Менә шуны әйткем килә. Рәхмәт, балалар. Матур итеп мәсет һалдығыҙ, тырыштығыҙ. Һаман йәшәйһегеҙ. Элек тә Аралбай ауылы тыныс булды. Ауыл дружно йәшәне. Һуғыш ваҡытында нисаҡлы нурна күрҙек. Ас булдыҡ, яланғас булдык. Шул ваҡытта ла ауылда нейеме берәү таба, ултыҡла башланыҡ. Ҡырға сығарып һөйләмәнеләр бер ваҡытта ла. Ҡырҙан килгән кеше булһа ла, ауыл эсендә тороп ҡалды. Ауыл шул хәтле дружно булды. Менә шуны әйткем килә. Мәсет беҙ бала ваҡыттан да бар ине. Менә мин шуны әйткем килә. Рәхмәт. Электә матур йәшәнеләр. Бер ваҡытта ла тегеләй былай булманы Аралбайҙа. Хәҙер ҙә шулай йәшәгеҙ. Кейәүләр, һылыулар, бөтәгеҙ ҙә тырышҡандарығыҙға рәхмәт. Мин дә мәсетегеҙ өсөн бер бәләкәй генә бүләк алып килгәйнем. Шуны ҡабул итеп алығыҙ. Ә беҙ үҙ сиратыбыҙҙа яңы мәсет буш булмаһын. Ошо изге урында ислам йолаларын тергеҙеп, бөтә мөһим байрамдарҙы бергә уҙғарыуҙарын, Аҡ мәсет ауыл халҡына тағы ла оҙаҡ йылдар хеҙмәт итеүен теләп ҡалабыҙ.